Państwa wylądować na lotnisku Chopin w Warszawie. Jest godzina 14:20. Czasu lokalnego, a temperatura na zewnątrz wynosi 0 stopni. Prosimy o pozostanie w swoich miejscach, zapamiętuj pasami bezpieczeństwa. Do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć masy. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas otwierania sklepów bagażowych. Przed wyjściem z samolotu prosimy o sprawdzenie, czy zabrali Państwo są cały bagaż choryczny i wszystkie rzeczy osobiste. Aby zarezerwować na podróż lotem, zachęcamy do odwiedzenia strony lot.com lub skorzystania z naszej aplikacji mobilnej. W imieniu polskich linii lotniczych LOT, Sojuszu Star Alliance oraz linii partnerskich życzę Państwu miłego popołudnia i spokojnej dalszej podróży. Mamy nadzieję ponownie spotkać się z Państwem na pokładach naszych samolotów. Ważne, że z nim podróżujesz polskie linie lotnicze LOT. Jeszcze raz chcielibyśmy serdecznie przeprosić za nasz późny przylot. Dear passengers, we have landed at Chopin Airport in Warsaw. It's 2:22 p.m. local time and the outside temperature is 0 degrees. Please remain seated with your seatbelt fastened until your cups. Don't complete this stop. And as part of the position and fasten signal sign is switched on. Please be careful while moving to compartment 2. Before you leave, check that you have hand luggage and personal bags with you. To book the next flight, visit LAT.com or use our mobile app. On behalf of Lotte Airlines, Star Alliance and our partner lines, we wish you a nice afternoon and pleasant condition trip. We'll be happy to meet you again on board our planes. It's who you travel with Lotte Airlines. Once again, we would like to apologize for our late arrival.